Indonézia hanesan kompañeiru viajen parseiru ne'ebé di'ak ho ideia ne'ebé hanesan. Prezidente Xina Xi Jinping hatete, Xina no Indonézia sai hanesan kompañeiru viajen nian no parseiru ne'ebé di'ak bainhira halo sorumutu ho Prezidente Indonézia Joko Widodo iha sidade Chengdu, provínsia Sichuan, Xina. Jokowi to'o iha Xina iha kinta ne'e hodi partisipa serimónia abertura ba Jogu 31 husi Universitáriu Mundiál Veraun nian no halo husi Federasaun Internasionál Esportes Universitáriu ka Chengdu Universidade iha sesta semana ne'e no halo mós vizita Estadu ba Xina. 来华出席成都大运会开幕式。去年我们在三个多月时间内啊，实现了互访。 Benvindu ha'u-nia amigu Señór Prezidente Joko mai iha Xina, hodi partisipa serimónia abertura xegada universidade, Chengdu Universidade. Iha tinan kotuk ami halo vizita ba nasaun ida ba ida seluk, hodi loke kapítulu foun ba nasaun rua, hodi konstrui komunidade ida ho futuru kompartilladu. Iha dalan ba modernizasaun no rejuvenescimentu nasionál, nasaun rua konsiste tebes iha ideia no serve ba oportunidade dezenvolvimentu ida ba ida seluk. Ita hanesan kompañeiru viajen no parseiru ne'ebé di'ak, Xina prontu servisu hamutuk ho Indonézia, hodi aproveita aniversáriu ba dala 10 ba ita-nia parseiru. Ida-ne'e sai hanesan oportunidade ida hodi aprofunda tan kooperasaun estratéjika ba nivel altu nian. 更多的确定性和正能量。 Terima kasih atas penerimaan yang sangat baik, dan saya senang dapat berkunjung kembali untuk terus memperkokoh kemitraan strategis komprehensif kita. Yang Mulia, saya senang banyak kemajuan konkret sejak pertemuan kita di Bali November yang lalu. Iha tinan 2022, Xi konvida Jokowi ba vizita Xina iha loron 25 to'o 26 fulan Jullu, no Jokowi konvida Xi hodi partisipa iha Simeira G20 ba dala 17 nian iha Bali iha loron 14 to'o 17 fulan Novembru. Xina no Indonézia estabelese parseria estratéjika nian hahú iha Outubru iha tinan 2013, no iha tinan ida-ne'e halo aniversáriu ba dala 10.